Noj qab nyob zoo txug ib tsoom kwv tij phooj ywg Moob nyob thoob plawg qab ntuj. Hnub no kuv yuav thaij ib qho video no, kuv yuav tso ib qho video na. Kuv yuav thaij ntawm kws kuv nam lub tsev laug kws yog kuv nyav nyuas tuaj ua no, ib tsoom phooj ywg. Hnub no yog hnub vas thib 27 lub 1 hlis ntuj 2026 na ib tsoom phooj ywg. Yog li ntawd kuv yuav tso ib qho video no tawm, kuv yuav thaij ntawm kuv nam lub tsev laug no rua peb saib koom ua kev lom zem ua si hab ua ib qho kev xaav rua peb leej tuab neeg na. Yog li ntawd kuv yuav lug tham txug ntawm kuv ua kuv nam lub tsev laug no, yog li kuv yuav lug pav txug has tas ua li kuv nam yug tau peb pes tsawg leej na, es ho yog pes tsawg leej tuaj ua lub tsev no xwb. Yog li ntawd kuv yuav lug tham nqai lug no, kuv thov txim rua ib tsoom Moob nyob thoob plawg qab ntuj, los yog kuv thov txim rua ntawm peb Moob, los yog peb leej tuab neeg txuj kev ntseeg huv nplaj teb no saib puas ncaj nceeg los tsis ncaj nceeg lawm na. Mej noog kuv dlaim video no kuv pav thaum pib txug thaum xaus saib ua li peb ua leej tuab neeg nyob huv lub nplaj teb no, peb puas muaj kev ncaj nceeg, peb ob txuj kev ntseeg no puas muaj kev ncaj nceeg na ib tsoom phooj ywg. Yog li ntawd kuv yuav lug tham nqai ib ntawm no, kuv yuav lug tham txug has tas kuv nam yug tau peb tam sim no na, tshuav peb peb leeg. Kuv lub npe hu ua Txwj Zeb xeem Yaaj, kuv tug kwv lub npe hu ua Pob Tsuas Yaaj, kuv tug muam lub npe hu ua Paaj Yaaj. Yog li ntawd nam txiv yug tau peb peb leeg, kws peb tseem nyob rua lub ntuj tam sim no. Yog li ntawd kuv yuav lug tham txug has tas ua li kuv tuaj ua kuv nam lub tsev laug no mus qhaj taag pes tsawg. Kuv tuaj ua kuv nam lub tsev laug no na, kuv tuaj yuav ib tug nyuj no yog 3 lab. Kuv tuaj thov kwv tij neej tsaa suav dlawg paab kuv, tej neej tej tsaav tej kwv tej tij suav dlawg tuaj paab kuv. Tsis yog nam txiv yug ib plaab los luag tuaj paab kuv na. Tuaj paab kuv lub paug kawg nkaus lub ntsis lawm, kuv ua suav dlawg tsaug tsis txawj tag. Yog li ntawd kuv ho yuav txaav lug rua ruam has tas ua li nam txiv yug tau peb peb leeg ne, ua li kuv tug kwv kuv tug muam puas paab kuv ua no na ib tsoom phooj ywg. Kuv nam lub ntxa no kuv tuaj khu mus qhaj tag nrho yuav taag li 15 lab na. Yuav taag li 15 lab, xaam nyuag xi mas lauj, nyuag pob zeb lauj, kev noj kev haus lauj, yuav nyuag dlej rua kev neej kev tsaav suav dlawg haus lauj, nws yuav taag li 15 lab na, kuv nam lub tsev no. Yog li ntawd ua li peb peb muag nug ne, kuv tug kwv hab kuv tug muam ob tug puas paab kuv na. Mas kuv yuav lug tham rua peb ib tsoom Moob suav dlawg nyob thoob plawg qab ntuj peb ua txuj kev xaav. Kuv tuaj ua kuv nam lub tsev laug no, kuv tug kwv yog kuv nam tug tub qai na, tug tub nce puab qab na. Kuv nam hlub tshaj plawg. Kuv nam tub tsis hu lub npe li, hu ua Naib xwb. Es twb nto nraug los tseem hu ua Naib xwb. Es yog tug tub qai hab tug tub nce puab qab, puas paab txug kuv ib npib los ib xus los ib npluag los ib kij ib tsoom phooj ywg? Tsis paab txug na ib tsoom phooj ywg, has txug qhov no, has txug qhov no yog ib nqai tu sab. Khaub xim nam lub txaj lub ntsig kawg nkaus, es muab teev ntshav rua tug tub qai, tug tub ntxawg, tug tub Pob Tsuas Yaaj no. Yeej tsis paab kuv, tsis xyab teg kuv, paab txug kuv ib qho dab tsi li na ib tsoom phooj ywg. Kuv tug muam los yeej tsis xyab teg, kuv tug kwv los yeej tsis xyab teg. Yog li ntawd, piv tau has tas kuv nam tug tub ntxawg hab kuv nam tug ntxhais nkauj ntxawm tes yog ob tug neeg mom txaj mom ntsig, yeej paab tsis txug ib qho luaj nti los luaj rau na ib tsoom phooj ywg, yeej tuaj tsis txug ntawm kuv nam lub tsev no ib ruam. Yog li ntawd kuv yuav lug tham txug nqai has tas yog vim li cas ob tug ho tsis paab no na ib tsoom phooj ywg. Mas peb ua neej nyob huv lub nplaj teb no, peb txuj kev ntseeg lug tswj peb neeg nplaj teb no yog ob txuj kev ntseeg. Ib txuj yog kev ntseeg nam ntseeg txiv, ntseeg koob moov ntawm nam txiv, ntseeg lub ntuj koob moov ntawm nam txiv na. Nam txiv muab teev ntshav rau peb, peb Peb tej laug yeej has tas muaj Yawm Saub, peb ntshai Yawm Saub, peb fwm Yawm Saub. Peb fwm Yawm Saub hab fwm nam fwm txiv ib txuj kev yog txuj nuav na. Kuv txuj kev ntseeg yog txuj kev kws fwm nam fwm txiv hab fwm Yawm Saub, yuav koob yuav moov ntawm nam txiv mus rua Yawm Saub. Kuv nam kuv txiv txawm tso kuv tseg. Kuv nam no nwg xiam xyoo 1999 lawm na, ib tsoom phooj ywg. Yog le ntawd, kuv ncu txug nam txiv lub txaj lub ntsig koob moov has tas nam txiv muab tau teev ntshav rau kuv thaum yau noj txhais lus nti txhais lus. Kuv nam kuv txiv yug tau kuv lub xib taw lub ob nti xwb, lub taub hau luaj lub nrig xwb. Kuv nam muab nce qab ua tog nyob, muab nce npab rau hauv pw. Kuv noj dlej lag kuv nam lub mig, noj kuv nam roj ntxais kuv nam ntshav. Kuv has le lug hlub. Kuv nam txawm taag lub neej txuj sa lawm los kuv ncu ntsoov lub txaj lub ntsig ris rawv rau kuv lub nraub qaum los yog nyob rau kuv lub hlwb hau tag mus ib sim neej. Kuv tsis nrauj kuv nam lub txaj los lub ntsig. Kuv yog tug kws tseem yuav nam yuav txiv koob moov los yog lub txaj lub ntsig yuav Yawm Saub txuj kev ncaj nceeg. Kuv txawm muab kuv nam faus rau lub roob lub hav nuav lawm los kuv ncu quas ntsoov moog. Ob naj peb xyoos kuv yuav rov qab tuaj saib ib zag, kuv tuaj khu vaj khu tsev rau kuv nam nyob na. Tuaj tau lub tsev kuv nam lub ntxa zoo le kws mej pum nuav. Yog kuv ib leeg kuv tuaj ua xwb, kuv tus muam hab kuv tus kwv yeej tsis xyaab teg na. Yog le ntawd kuv ho yuav txav mus rua ruam ob, has tas yog vim le caag ob tug tsis xyaab teg rau kuv no na, paab kuv no na. Yog le ntawd kuv yuav lug pav rua ruam ob na, kuv tug kwv ntxawg kws kuv nam tug tub qai, tug tub Pob Tsuas Yaj hab kuv nam tug ntxhais Nkauj Ntxawm, tug Paj Yaj ob tug. Ob tug nuav yog ob tug kws mus ntseeg tug dlaab Yexus na, kuv has rua mej na. Mus ntseeg tug dlaab Yexus lawm tes puab has tas kuv nam lub ntxa nuav tes yog dlaab Ntxwj Nyoog. Tsis xyaab teg le, yeej tsis paab kuv txug ib qho luaj nti los luaj rau ib tsoom Moob, mej xaav saib puas yog lawm. Ua leej twg ze koj tshaj plawg, koj nam koj txiv yog tug ze koj tshaj plawg. Yog vim le caag koj yuav muab koj nam koj txiv lub txaj lub ntsig nrum nroog rua huv kwj ha lawm ib tsoom phooj ywg Moob? Mej xaav saib. Ob txuj kev ntseeg huv lub nplaj teb no, txuj kev cai ntseeg nam ntseeg txiv, ntseeg Yawm Saub huab tais ntuj hab txuj kev cai ntseeg dlaab Yexus no, txuj twg yog txuj ncaj nceeg tshaj? Txuj kev cai ntseeg dlaab Yexus no txawm yog nwg nam nwg txiv kag los nwg tub tsis xyaab teg lawm ib tsoom phooj ywg, es mej pheej tas ncaj nceeg, txhob has na. Txuj kev tas ntseeg dlaab Yexus ua tau tuab neeg ncaj nceeg no txhob has lawm na. Vim nwg nam nwg txiv kag na. Ua le kuv yuav nug mej has tas ua le yog mej txuj kev ntseeg dlaab Yexus no yeej yog txuj kev zoo le nuav txhua leej txhua tug los yog ntseeg dlaab Yexus lawm ces yeej muab nam muab txiv lub txaj ntsig nrum rua kwj ha rua dlej tshoob lawm, los yog kuv tug kwv Pob Tsuas hab kuv tug muam ob tug nuav xwb? Ib tsoom Moob, kuv tsis paub mej txuj kev ntseeg dlaab Yexus na. Kuv xaav has tas ntshe mej zoo ib yaam nuav los yog mej ho txawv. Yog vim le caag kuv tug kwv no yog ib tug tub qai, nam txiv, kuv nam mas muab qai rua noj, muab nce pub rua noj xwb, hu ua Naib xwb twb tsis hu lub npe. Tab sis thaum nwg tau mus ntseeg tug dlaab Yexus no lawm ces ca le muab nam muab txiv lub txaj lub ntsig nrum nroog rua nruab aav ib tsoom phooj ywg. Mej xaav saib, txuj kev ncaj nceeg yog txuj twg? Yog leej twg muab teev ntshav rua yug, yug has luj hlub. Peb ua neeg nplaj teb no peb txhob has cov lug npab npab vwm vwm na. Koj nam koj txiv yog tug muab teev ntshav rua koj na. Ib tsoom Moob, koj nam koj txiv yog tug muab teev ntshav rua koj, koj has le luj hlub na ib tsoom Moob. Peb yuav tsum fwm nam fwm txiv lub txaj lub ntsig txuj koob txuj moov, fwm lub ntuj dlai aav txuj koob txuj moov. Has le yog le kws koj nam koj txiv tu koj, koj nam koj txiv has le tsis khuv xim teev kua mig kws muab rua koj noj na ib tsoom Moob. Es yuav muab nam muab txiv lub txaj lub ntsig nrum nroog rua khuab ha. Nam txiv mas khuv xim nam txiv teev kua mig kawg nkaus tab sis has tsis tau ib lus rua koj. Ib tsoom kwv tij Moob, mej sim xaav saib. Kuv tug kwv no yog ib tug tub, kuv nam hlub tshaj plawg na. Noob nyoog neeg 20 xyoo, nyab xyum ua teb na ib tsoom phooj ywg. Yuav quas puj mas xyum ua teb, es luag hlub npaum li nuav noj qais hab noj ncej puab ntawm nam xwb lub xib teg xwb. Ib tsoom kwv tij Moob, es cia li muab nam lub txaj lub ntsig nrum nroog rau nruab aav, cia li mus ntseeg tug dlaab Yexus no ces cia li tsis yuav nam yuav txiv lub npe li lawm. Ib tsoom kwv tij Moob, cia li has tas kuv nam kuv txiv twb yog dlaab ntxwg nyoog. Kuv xaav li no na tsoom Moob na, qhov no kuv yuav has nqai no, kuv yuav lus no kuv yuav has tej zag kuv yuav has tau ntxhib tsawv ntag na, tab sis kuv tsuas has rua tug kws tsis paab kuv xwb na. Txawm raug mej leej twg los zaam lub txim pub, es mej ua li kuv tug kwv qai kwv ncej puab es mom txaj mom ntsig ntawm nam ntawm txiv nuav no los ho zaam lub txim pub, ho yog leej twg ho tsis ua li ntawd no los ua kev xaav rau peb suav dlawg na. Lu lug no kuv yuav has cob nkaus rau kuv tug kwv nam txiv tug kwv tshuav txaj ntsig, tshuav nuj nqe qai hab tshuav nuj nqe ncej puab ntawm nam ntawm txiv na, kuv tug kwv Pob Tsuas Yaj no ntag na. Kuv xaav li no na, kwv ntxawg, koj has tas nam txiv tes yog dlaab ntxwg nyoog es koj tes yog Vaajtswv tuab neeg, ces koj yuav mus has cov lug npab vwm tag npaum li. Koj puas yog Vaajtswv yug? Yog Vaajtswv tso koj lug los av luj tawg pleb koj tawm los? Los yog koj nam yug rhev koj na, koj nam nchuav roj nchuav ntshav has tau koj na, kwv ntxawg? Cas koj yuav mom nam txiv lub txaj lub ntsig luj tag npaum li? Yog koj has tas koj nam yog dlaab ntxwg nyoog ces koj nam yug koj ces koj yog ntshav ntxwg nyoog lawm na, kwv ntxawg. Tu sab kawg nkaus, cas tam no koj yuav tau ib teev ntshav ntxwg nyoog lug rau koj lub cev nqaj dlaim tawv lawm. Saib koj xaav saib yuav ua li cas hloov tau koj teev ntshav ntxwg nyoog ntawm koj nam os. Cia li muab koj teev ntshav ntawd hloov moog na, saib koj teev ntshav Vaajtswv yuav lug yug rau koj cev nqaj dlaim tawv, koj yuav caj sa teev ntshav nyob twg ces koj mus nrhav teev ntshav ntawd na. Vim koj nam yug koj, koj nam yog ntxwg nyoog ces koj teev ntshav yog ntshav ntxwg nyoog ces koj lug ua neej yuam kev rau lub nplaj teb no lawm kwv ntxawg. Kuv tsuas has li ntawd rau koj xwb na. Koj yog ib tug tub mom txaj mom ntsig, ib tug tub tsis noj lug tsis noog qhuab, ib tug tub qab pw luam cooj, mus ntseeg luag puj koob yawm koob, mus ntseeg luag caaj luag ceg, mus raug luag haub luag ntxag, muab yug nam yug txiv tso luag has tas nrum nroog rua nruab av, tug txaj ntsig koob moov nrum nroog rua nruab av. Koj ua zoo xaav na. Kuv vaam tas kuv has kuv qhov video no koj yuav pum ntag. Tab sis yog koj pum ces koj rau ncoo sab sab xaav has tas ua li teev ntshav ntawm koj yog leej twg muab, ua li koj teev ntshav Vaajtswv ntshav Yexus nyob hov twg na, koj mus nrhav yug koj cev nqaj dlaim tawv na. Muab koj nam teev ntshav ntxwg nyoog ntawm koj tso plhuav tseg nrug dlej nrug moog na kwv ntxawg. Saib koj txuj kev ntseeg no meej lawm los yog tsis tau meej. Koj yeej tsis paab kuv txug ib npib los ib npluag los ib phaav los tuaj tsuj ib tawm ntawm koj nam lub ntxa no li na kwv ntxawg. Kuv yeej has tas nam txiv yug tau wb ob kwv tij xwb, kuv yeej tuaj has koj has tas saib koj puas paab kuv, kuv yuav tuaj khu nam lub vaaj lub tsev rau nam nyob, es saib koj puas paab kuv, koj yeej has txav tu nrho kwv ntxawg. Khuv xim koj teev ntshav kawg nkaus li, vim koj teev ntshav no yog nam txiv muab rau koj yog ib teev ntshav kws muab yuam kev lawm. Kuv tsuas has li ntawd rau koj xwb, koj los kuj yug muaj ib pab hab na. Lwm hnub koj yeej yuav paub tas koj teev ntshav koj muab rau koj tej me nyuam yog ntshav dab tsi. Lwm hnub koj yeej yuav paub xwb. Kuv yuav tham kuv cov lug no rau sau fuab cua na, kuv tham qhov no kuv tham qhov tseeb ntag. Kuv nam lub tsev laug no kuv ua mus qhaj tag 15 lab na tsoom phooj ywg. Kuv tug kwv kuv tug muam yeej tsis paab kuv txug ib kij los yog khaws txug ib lub pob zeb los yog has ib lu lug txhawb kuv lub zug. Vim has tas ob tug yog mus ntseeg tau tug dlaab Vaajtswv dlaab cuam khum dlaab qab dlub lawm. Ob tug has tsis paab kuv. Ib tsoom phooj ywg, mej xaav saib mej puas muaj txuj kev xaav li kuv xaav na. Yog mej leej twg es nam txiv yug tau, es nim no tshuav nam txiv nqe them tsis txawj tag, muab nam muab txiv txuj sa, muab nam muab txiv lub txaj lub ntsig nrum nroog rau nruab aav li kws kuv ob tug kwv kwv yau kuv no no ces yog leej twg tseem has tau cov lus zoo tshaj kuv hab no ces kuv has tas tus ntawd yog txawj has lug heev no na. Ho kuv li ces kuv tsis txawj has lug, vim kuv yeej has lug raws li kws txuj kev ncaj nceeg kws nam txiv muab teev ntshav los muab txuj koob txuj moo rau yug. Peb yuav tau fwm nam fwm txiv. Ib tsoom kwv tij Moob, mej has tas mej moog ntseeg mej tug Vaajtswv es muab koob muab moo rau mej, naj nub thov Vaajtswv kom muab koob muab moo rau mej, Vaajtswv yog leej twg? Mej tub tas Vaajtswv yog Yawm Saub xwb no ne. Es Yawm Saub, peb tub hu ua Yawm Saub hab ne. Mej hu Vaajtswv mej hu thaum twg lug lawm? Mej hu Vaajtswv raws li kuv hnov puab tham sau fuab sau cua na, mej nyav hu thaum 1953 ntawd lug xwb na. Peb hu Yawm Saub na, peb hu lab lab xyoo lug na. Tej nam tej txiv yeej qha peb hu Yawm Saub lab lab xyoo lug na. Ib tsoom kwv tij Moob, es mej tug dlaab Yexus no puas yog ib tug dlaab ncaj nceeg lawm, es mom txaj mom ntsig lawm? Ib tsoom kwv tij Moob, ua zoo zoo xav na, kuv has nqai lug no, kuv yuav tsis has tawm tsam ib leej tug twg, tab sis kuv yuav has tawm tsam kuv tug kwv kws tshuav nam txiv nqe qai hab tshuav nam txiv nqe nce puab them tsis txawj tag. Vim nwg yog ib tug mom txaj mom ntsig na. Ib tsoom kwv tij Moob, ua li mej cov kws moog ntseeg Vaajtswv lawm ne, ntseeg Yexus lawm ne, ua li mej puas mom txaj mom ntsig nqe qai hab nqe nce puab qab li kws kuv tug kwv mom txaj mom ntsig nuav? Ib tsoom kwv tij Moob, yog mej leej twg has tas mej yeej mom txaj mom ntsig tuab yaam li lawm, hu mej cov kws moog ntseeg dlaab Yexus ces mej yeej mom txaj mom ntsig tuab yaam li lawm no los, nov los peb tsuas yog peb paub tas mej yog ib haiv neeg kws, ib paab neeg kws mom txaj mom ntsig ib yaam nkaus li ntawd no na, es peb paub xwb. Ho mej leej twg ho tas ub, peb li peb moog ntseeg dlaab Yexus dlaab Vaajtswv los peb li peb tsis mom txaj mom ntsig lawm, peb yuav kev ncaj nceeg nam txiv muab teev ntshav rau peb, peb yeej ncu txug nam txiv teev ntshav no los, peb ua sau ntawv sib qhuab sib qha hab, peb ua sib caug ua peb lub neej moog rau txuj kev ncaj nceeg na ib tsoom kwv tij Moob. Ho zoo li kuv tug kwv no ces kuv pum tau has tas kev ncaj nceeg ntawm nam txiv tsis muaj hlo li ntag na. Yog nam txiv tseem noj tau has tau tes ntshe nam txiv yuav muab nam txiv teev ntshav rhu rov qab, vim tas nam txiv teev ntshav nam txiv muab yuam kev rau ib tug neeg ib tug tub tsis ncaj nceeg lawm. Tab sis nam txiv muab tsis tau teev ntshav rov qab lawm ces puas chawj os? Es cas nwg mam mus xav nwg tus kheej saib ua li nwg teev ntshav na puas yog nam txiv muab los yog Vaajtswv muab? Es saib yog Vaajtswv tsoob nyuj los tsoob twm es tawm nwg lug na, saib nwg nam yog maum nyuj los maum twm na. Kuv tsuas has li ntawd xwb na. Yog nwg nam yog maum nyuj los maum twm no ces nwg mam mus hawm maum nyuj maum twm os. Ho nwg nam ces tsis muaj lawm, kuv has li ntawd xwb. Es kuv yuav tham tsis ntau na. Kuv chim tsawv lawm hab ces ntshav dlub nce taub hau chim tsawv lawm ces kuv yuav has tsis tshua tau lug zoo. Ces kuv tsuas has li nuav xwb ib tsoom phooj ywg. Kuv txawm has tau lus ntxhib lus nyav los zam lub txim pub na, vim tas qhov tseeb, kuv tham qhov tseeb xwb. Vim lub tsev laug no yog kuv ua, kuv ua tag 15 lab, nam txiv yug tau peb peb leeg, kuv tuaj leeg ua xwb, ob tug tsis kam nrug kuv ua lawm. Tus kwv ob tug mus ntseeg dlaab Yexus ob tug tsis kam nrug kuv ua lawm. Ces kuv tsuas has li kws kuv txuj kev kws kuv ua xwb na ib tsoom phooj ywg na, mej zam lub txim pub kuv na. Kuv yuav tsis tham ntau, kuv tham li nuav xwb, noj qab nyob zoo. Peb sib ntsib dlua ib tsoom phooj ywg, es kuv yuav thaij kuv nam lub tsev no ib lwm rau mej saib na. Ntawm no yog ntawm qhov rooj ntawm lub ko taw na. Kuv yuav thaij ib lwm rau mej saib na. Pob zeb nkaus xwb na. Kuv nam lub tsev no ces kuv yuav pob zeb nkaus, kuv mus khaws pob zeb nkaus xwb vim Cov quas puj me nyuam has tas kom moog yuav nres npauv no, kuv has tas nres npauv yuav tsis khov, yuav tsis ruaj tsis khov ces kuv xaav kom ruaj kom khov xwb ces kuv khaws pob zeb xwb na. Khaws pob zeb coj lug nchuav xi mas xwb. Kuv cov xi mas kuv lug ua kuv nam lub tsev no ces tag ib tooj na, tag ib tooj xi mas na. Mej leej twg ho ncu nam ncu txiv lub txaj lub ntsig ho xaav ua no los, ho xaav tas ua li kuv ua no mej nyam no los xyum mus ua hab na. Pob zeb nkaus xwb na ib tsoom phooj ywg. Khaws cov pob zeb tawv tawv nrag dlej lug ua xwb na. Tes cog dlawb vog li no ntag na. Noj qab nyob zoo ib tsoom phooj ywg. Sib ntsib dlua na ib tsoom phooj ywg.